Астолгьежьра еиднакылеит зылшарақәа аԥкәыргәа абзиара аиӷьтәразы Аԥсны араион центрқәеи аҳәынҭқарратә еилазаареи аргыларатә усбарҭақәа знапы рылакуи архитекторцәеи агәыҳалалратә фондқәеи рхаҭарнакцәа. Урҭ зегьы злацәажәоз атема азкын зылшарақәа ԥку ауаа рыбзазара арманшәалара. Уажәы ҳазлацәажәо иҟаҵатәуи? Ус иҟоу ауаҩы иԥсҭазаара еиӷьтәразы иҟаҵатәу, ҳазлацәажәо азакәанқәа аганахьала иҟаҵатәу, ишԥаԥсахтәу Аԥсны иҟоу азакәанқәа, иаҳҳәап, ауаҩы аргылара ҟаиҵозар, иара азакәан, иара иҭахы-иҭахыми инарҟаҵозароуп ишахәҭоу, убырҭ, убыс иҟоу акатегориақәа ауааԥсыра рзыҳәан иманшәаланы иҟаиҵарц азы азакәан инарҟаҵароуп. Егьыс нас ҳазлацәажәо, абас иҟоу ауаа рызнеишьа, рхаҵгылараҿы, рыԥсҭазаара арманшәалараҿы дара рдунеихәаԥшра аԥсрахразы иаҭахуи, ҳара иҟаҳҵарц иаҭахуи, дара рыԥсҭазаара еиӷьхарц азыҳәан. Абри азакәани ҳдунеихәаԥшреи абарҭ ҩганкны ҳазнеир, дара рыԥсҭазаара иҵегь еиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегь реиҳа зҵаара хаданы иқәгылоу акы акәны иҟоуп ахымхәацәа еиуеиԥшым аусбарҭақәеи атранспортқәеи рахь рнеира армариара. Џьара-џьара зылшара ԥку рхы иадырхәаша амҩа зынӡаск ишыҟам атәгьы ҳәан. Еиҟароу алшарақәа рзы ауаажәларратә коалициа хықәкыс иамоу аԥсхеиза мыхәа ауаа анхаразы аиҭнаиааиразы ишәарҭам аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Уи аганахьала астолгьежьаҿы ауаажәларратә коалициа ахаҭарнакцәа рахьынтә Анна Подолианка иӡырылгеит русура ахаҭара азырԥшуа авидеонҵамҭа. Ауаажәларратә коалициа аԥҵан иҳаҩсыз аԥхынразы, уажәнатә рыгәҭақәа акык-ҩбак аԥсҭазаара аларҵәара рылшахьеит. Аиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп аԥхьаҟагьы урҭ иҵегьы ирыцлап ҳәа. Иара убасгьы дара иазгәарҭеит, зымахеи зышьахеи еибгам ауаа рыԥсҭазаара арманшәаларазы ирылшо зегь шыҟарҵало ҩаԥхьагьы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.